Jotono phung kaham khulumkha. Tini srapsa live o phaiwi kok salaini hinwi jora swnammani. Puilano ani je Facebook page no follow khai tongnai joto ani kha kaham lukurokno puilano hamjakma kuplung tei chibai yapharo. Chwng salni satung romwi kaisa social media o belai kheno nugwi tongmani. Chwng saimano, salnwi saltham swkang Assam hasteo teisa government kwtal phaimani yagulo, teisa haino hai bongni chief minister ni swmai tangmani sal lo chini bubagrano invite rwui, je bubagra thangmano twiwi kwbangma bororok social media o chwng ulta pulta swimani nukha. Kwbangma news page rogo bubagrano bengai rogo photo rok post khai rogo swimani nukha. Chini borokni bisingo bo chwng nukha omo hai. Phiyaba borokno ang sanani muchungo, politics no sideline no tubuwi je friendship hinmani halok amo bo tongo. Chwng abono ma bujinai. Always chwng politics o tongo hinwi politics mind bai mano chwng tongo, jodi chini mokolo kaichom tong hinkhe chwng kwbangma je samung khlaina tongmani eba chini je positive way o thangwi chwng je chini goal no je achieve khaina tongmani obo chwng khlai maya wngwi thangnai. Hingkhe ang sanani mankha hai se chini bubagra wngkha bo khoroksa hani bubagra. Tei bo khoroksa chini belai kheno strong leader, je leader all over India eba world wide web o bono sinijagwi tongo, belai kheno strong leader hinwi. O jorao bono borom riwi chini bubagrano o program o invite rimani bo aro attend khlaikha, abo tamo chaya wngkha ba? Chwng nugwi man ble je kwbangma kok hakchalni kok sana thangliya. Recently Tamil Nadu o sorkar kwtal phaikha, tabuk je TVK ni chief je Vijay actor, bo tabuk chief minister swmai tangmani yagulo chwng nukha omo hai photo viral bo, je aroni je former chief minister Stalin ni nogo thangwi borok khumrok yapharwi kwbagwi photo bujanglaimani. Hingkhe omo hai kaisa positive democracy, kaisa positive politics khlaiwi borok phunukha. Hingkhe omo khai chini bubagra thangmani khe bongni nojor hwnkhe hamya wngwi thangkha. Hingkhe ang sana muchungo je omo hai khe je rumors spread khlai tongnai eba naslemung phunugwi Facebook o swi tongnai lukurokno ang sanani muchungo. Tabukni o generation o norok jeswk phano misguide khaina bagwi norok ulta pulta news swnamwi eba social media o hamya naslemung phunugwi chini bubagrano swidi, abo mungsa nongthani abo success wnglak. Tangwi hwnkhe chini joto Tiprasa rok, chini joto je o generation ni je chini youngster rok, chwng joto sio, chwng joto bujio, sabo tamo ulta pulta kok sawi chwngno lama pherennai, chwng abo kaham kheno sio. Hingkhe omo hai khe chwng je jagao program o thangmano omo hai khe kwbangma news o swnamwi je kebengnai bodolni je political party ni page wngthung, kwbangma je social media IT cell ni borok wngthung, omo hai khe bubagrano hamya hamya sawi borok omo khe spread khlai tongo. Hingkhe chwng abono totally condemn khaio. Chwng recently tei kisa miyao ang nukha, ang news nai tong phunukmani. India o Aam Aadmi Party always borok BJP ni je samungrokno borok khusi wngya wngwi borok political attack khlaima chwng nugo. Miya recently Punjab ni Chief Minister, bongni aroni Chief Minister, Central ni je Transport Minister Nitin Gadkari, tei bong Central ni je Agriculture Minister Shivraj Singh Chauhan, borok bai thangwi meeting khlaiwi thansa khe bwchalwi press meet khlai tongmani hwnkhe chini bubagra kaisa program o as a friend eba khoroksa chini chief leader wngwi invite riwi aro attend khlaimani tamo chaya wngkha ba? Phiyaba omono ang sana muchungo je leader chini bagwi chaya nungya khaiwi bo tini sak sori hamya twi phano bo tini chini bagwi sacrifice khai tongo hwnkhe o leader no chwng logi rina nangya de? Chwng belai kheno logi rina nango. Bui jeswk phano hamya sai tongdi chini bubagra, chwng always protect khai chwng bini gana bwsai ma tongnai. Tei chini main aim ena object bwskango hwnkhe chini bubagrani bisingtwi chwng chini dophani je chini rights, je chwng injustice wng tongmani, abo chwng salsa ya salsa manai no manai, abo chini thani o 100%, 1000 and 1000% chini thani poito tongo. Hingke chwng saimano chini bubagrani leadership o bo strong, bini je leadership o bo je samung khlaimani chwng nugwi tongo. Bo always no chini borokni bagwi injustice wngwi tong hwnkhe je borok kaphurumjak eba siklijak tongjakma nukha hwnkhe bo always no bo khorang tisao. Chini Roman script ni bagwi wngthung, chini Tipra Accord ni bagwi wngthung, Greater Tipraland wngthung, 125 amendment bill wngthung, VC election wngthung, joto je chini je issues tongmani bo always tisai tongo. Kwbangma borok nongni Greater Tipraland biyang thangkha, biyang thangkha hinwi beng question khaima nugo. Ang sana muchungma hai se, bubagra agi bo Greater Tipraland sano, tabuk bo sano, ulo bo sanwi thangnai, chini dophani bagwi chwng je justice maya se chwng salsa ya salsa mannai, abo chini poito tongo, chwng joto chwng Tiprasa rok bubagrano logi rwui chwng sanwi ma thangnai. Tamni hwnkhe tabuk je Greater Tipraland rinai to central si rinai, sanai to, chini bubagra sanai tong le na, bo to kun dino bo give up khaya ko, sanai tong ko, phiya ba bui rinai si riya hwnkhe to chwng to sanai ma tongnai ble, phiya ba kaisa chini mission chwng always set up khaijak chwng 2028 o chwng chini bubagrano Tiprasani Chief Minister wngwi chwng nuknai, chwng nukna muchungo joto Tiprani Tiprasarok, joto lukurok chwng bubagrano nasinglai tongo, o thaio chwng tunnani bagwi, aboni bagwi chwng joto kwrak khlai chwng bwchai ma tongnai. O jorao kwbangma borok bubagrano kasunani bagwi, kwbangma borok kebengnai, kwbangma borok ulta pulta kok se norok confuse phwnangnai, abo bai norok kun din ta phemrokjak di. Tang hinkhe chini bubagrani thani o bwthai tongo, je bwthai joto dophani nukhungo, chini dophani jotoni nukhungo o hamrini bwthai chwng ma chanai salsa ni salsa, salsa ya salsa. Chini je, chini bubagrani thani o chwng omo hai je phan tongo, jotoni bagwi bo choba khlaiwi, jotoni twi dului chwng salsa je justice manani bagwi. Chwng ang kok omo sana muchungo, chini bubagrani thani o omo hai je bwthai tongo, je bwthaini bisingtwi chwng joto Tiprasa salsa, jotoni Tiprasani nukhung hamari mannai. Abo chini bwkha poito tongo. Tang hinkhe bubagrani je attack khaimani, eba bubagrani je politically attack khaimani je social media hamya hamya si je omo hai khe je IT cell o spread khlai tongmani, abono ang sanani muchungo. Je buphango bwthai kwbang tongo, a buphangno bui bisi naisao. Tang hinkhe a buphangni bwthaino chanani bagwi. Amo hai kheno chini bubagrani saka bo bwthai tongo, aboni bagwi bubagrano bui always kelengo. Chini bubagrano khiklainani bagwi bui always bui kasuo. Phiya ba bubagrano kebo khiklai manglak. Joto Tiprasarok logi bo tongo, joto Tiprasarok bubagrano suri, bubagrani bagwi suri tongo, bubagrano chwng salsa ya salsa eba bwskang salo chwng teibo strong khlaiwi chwng logi rwui chini bubagrano chwng o hani Chief Minister khaiwi chini dophani je mantai soktai je injustice wng tongmani chwng obono chwng jeswk phano manna bagwi chwng joto Tiprasarok eba joto lukurok chwng tiyar ma tongnai. Aboni bagwi bui jeswk phano ulta pulta kok satung tangwi bo tini a sopat grohon thana nang hwnwi kwbang question khe mano. Bo khoroksa leader wngwi, bo khoroksa o hani bubagra wngwi, eba bo khoroksa bini friend wngwi, bo invite manwi no mano, a jagao bo thangwi no mano, kono problem kwrwi. Phiya ba borok je naslimung phunukma hwnkhe agi je Manik Sarkar, Manik Sarkar jephuru Biplab Deb Chief Minister wngphuru boni khe sopat grohon thangya, hwnkhe Manik Sarkar BJP wngwi thangkha. Abo chwng o borokno ma swngnai. Phiya ba amswk khe borokni narrow mind eba negative mind tei je o borok je question khlai khlai, omo hai khe je chini borokno false khlai ni je borok je uansugwi tongo, abo kunu din success wnglak. Tang khe kogono tongo, "Samajhdar ko bas ishara hi kafi hai." Chini bubagra nok jeswk kebeng naidi, jeswk kasu naidi, omo kunu din success wnglak. Chwng Tiprasarok always bubagrani logi tongo, chwng Tiprasarok always bubagrani bagwi suri tongo, chwng chini je bwskangni je mission, chini bubagrani leadership ni bisingtwi je chini dophani je mantai soktai je chini rights no chwng abo jeswk phano chwng manai no mannai, abo chini thani o 1000 and 1000% chini thani poito tongo. Hingke aboni bagwi tini je o social media rogo je ulta pulta swi je chini bubagrano je hamya swi bengwi je omo hai khe je khlai tongnaino chwng defend khaina nangnai, chwng borokno reply rina nangnai, tang khe norok je omo je mantai sekjagwi tongmani, je tongthai sekjagwi tongmani, abo jeswk phano chwng manai no mannai. Hingke aboni bagwi chwng joto Tiprasa thani ang omswkno ani chikonsa message je chwng joto kwrak khe bwsai ma tongnai, chini bubagrano bwskango.